Nos ta bin aki hunto cu nos partner Ibisa, den cuadro di e programa Barionan Unico, pa anuncia e siguiente edicion di Ban Caya. Ban Caya, mi ta kere pueblo ta a ripara of ta na altura, nos a haci un edicion di Ban Caya den bario di Noord. E idea di Ban Caya ta pa trece organisacionnan di bario hunto. Nos ta cera caminda, nos ta crea espacio publico na unda famianan por bin hunto, hobennan, muchanan, adulto mayor, anto por practica diferente actividad, entre otro deporte riba caminda, pero tambe actividadnan cultural, deportivo y tambe recreacional. Na Noord nos a haci esaki na september. E actividad aki a haya un acogida di mas cu 1500 hende, na unda echt organisacionnan di Noord y hendenan di Noord a bin hunto. So ta un bunita experiencia y a base di esaki nos a dicidi cu nos ta bay continua cu e programa Ban Caya. Awor aki nos ta bay haci pues dia 10 di december den bario di Piedra Plat, e Christmas Edition. Nos kier trece e sentimento di Pasco riba caminda, pero claro, tambe nos ta keda cu e programa deportivo, e programa social cultural. Nos a acerca hopi organisacion di Paradera Piedra Plat. Esey tambe ta un momento na unda hendenan por conoce otro, hende, famia, bisiñanan, pero tambe organisacionnan por conecta cu otro, anto despues por traha planesnan pa futuro. Hopi orguyoso y hopi contento di por ta anuncia un biaha mas Ban Caya den su edicion di Pasco, Christmas Edition, pakico pasobra cu den temporada di fin di aña aki, sigur e parti familiar ta asina importante. Anto esaki ta exactamente e meta di locual cu ta tambe di Barionan Unico, na unda cu nos kier pa comunidad bini hunto y sa cu tin un caminda of caminda na unda cu nan por reuni y pa asina aki trece e ambiente familiar, trece conocimento, haci recreacion y den mesun momento tambe siña mas di locual cu bario tin pa ofrece, paso esey ta locual cu e proyecto aki ta den su gran totalidad. E bario di Paradera, Piedra Plat, Hooiberg y vecindario, Seropita, tur di nan ta keda cordialmente invita. Nos sa cu tin hopi di esnan cu ta biba den bario aki, cu lo ta dunando y ta bay duna informacion y nan talento dilanti durante di encuentro aki di Ban Caya, cu ta diadomingo, dia 10 di december. Nos ta cuminsa cera caya y caba for di 2 or di merdia, dus pa esnan cu ta trafica normalmente ariba ruta aki, pa boso sa, cu e parti aki cu ta for di entrada di Eden Garden, veld di Repoldo Cruz, te cu na e T-weg cu ta bay pa Kibrahacha lo ta cera.